Hello, my name is Ulдана. Жасым 19-да Нұр-Сұлтан қаласынан боламын. Осы Алиғаз ағайдың 2 айлық онлайн курсына қатысушымын қазіргі. Осы уақытқа дейін негізі ағылшын курстарға қатысқанмын. Бірақ деңгейім 0 болды, потому что менде практикалық ешқандай да куратормен кері байланыс болған жоқ. Маған тек видео сабақтар арқылы ғана сабақ үйреткеннен кейін мен ол кісілердің методикасын түсінген жоқпын. Маған қиын соқты ағылшын тілін оқу. Сондықтан да одан сайын деңгейім 0 болып кетті. Енді стресс болдым, кәдімгідей себебі мен шетелде оқығым келеді, ал мен ағылшын тілін үйрене алмай жатырмын деген. Сөйтіп бір күні мен Алиғаз ағайдың осындай курсын өтіп жатқанын реклама арқылы көрдім, және де тіркелдім, қатысып жатырмын қазір. Енді ең қызығы осы Алиғаз ағайдың ең оңай методикасы арқылы мен ағылшын тілін тез меңгеріп кеттім. Қазір қуанышымда шек жоқ, себебі сөздерді қалай құру керек, кәдімгідей ағылшын тілі формула сияқты. Тек оны дәл орындарына қойып қана қою керек, болды әрман қарай ағылшын тілі оңай көрінді да маған, методика да оңай болды. Және де куратормен кері байланыс болды, всегда практика сабақтары болды. Мен Шолпан апайға рахмет айтқым келеді, осы Алиғаз ағай мен Шолпан апайға. Себебі менің осы уже 2 апта болды, мен уже ағылшын тілін фундаментін қалаған сияқтымын да. Себебі өзімнің ойымды емін-еркін айта аламын, сұрақ қоя аламын, грамматика түсіндім. Бай айтқанда мен осы ағылшын тілінде үйрене алмайым деген дүниелердің барлығын осы Алиғаз ағайдың курсында 2 аптаның ішінде мен үйреніп шықтым. Сондықтан мен қуанышымда шек жоқ, осындай керемет нәтиже көрсетіп жатырмын. Сіздерді де күтемін, келіңіздер.